An chloch a hit le dearú canéla. Ó chloch nach tú a hit, is de heirma fad anarach go háart, a bhór a chlai feid ar sail, as a siúl hárin. Cifar hit tú ná, har ein leile gan a leint a gala, Cert faoin spéad a hála chuit, gur béghait d'aisteal síos. Cinn cogur misciseach aisteach, a dúirt le léimach síos den suich an áirt. Cuidead é a chulirta, nóair thugur tú hain ar aist tú. Is minic a chunig misisiú go teán amárach lai, ó bhliain go bliain, cróga ag se san nóid. Dílis don bhaile fearan. Ach, an sin, gan glós gan toran, ní rotúáin I bhóla tróir a thuairt, go chuine don é nach beo ach go le bailach. Is fad a hitúir a glai, ach ní lána nisteach suich an fála, Tá deiread a reis a glai, ní eici me a gné festa. Ach mat tú mí hain a chloch, Mairin de chrá is de scáil beo. Cha más da mé a fós as cúl na sóla tja I main sin. Sinne, on kaint le sing Gearú canéla an chloch a hit. Sin Philip the poet, Mair, my father. Sné mar se slán go fóil.